Guardi, io gliela canto una bella canzone, però in napoletano dedicata a lui e a tutti quelli come lui Yadaven, Yadaven, facci capire che vuol dire Invece stiamo qui, invece stiamo qui No, è purtroppo Mi faccio una sega Come? Perché io ce l'ho grosso Pronto? Scusa, chi sei? Faccio cinque sega e poi va a fancelo cazzo Bravo, continuo, così va ben tuo credit Lo sai che sto registrando tutta la chiamata e tra poco ti rintraccio subito? Non, anche se sei anonimo Perché io sono ricco Sei ricco? E poi quando ti vedo stiamo tutti i piedi e vediamo se sei ricco Bravo, bello, come va bello? Sono fresco Che cosa fai? Sono nero Sei nero? Sei nero perché sei arrabbiato? Stasera scopo Eeeh Eeeh Complimenti a te, guarda Scopo anche per noi Vaffancelo cazzo Ma non hai gente da fare? Bionda, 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 bionda Swat, swat, swat Mi faccio una sega Mi faccio una sega Mi faccio una sega Eeeh Eeeh perché io ce l'ho grosso Io ce l'ho grosso Ce, ce l'ho grosso Ce, ce l'ho grosso Swat, swat, swat Ma che pazzi stamattina Sono nero Ma poi ma sei pazza? Sei pazza? Sono nero Eeeh Si sa ora Il nero sarà il cancro Che ti verrà la colonna sonora Amore MINGHIE Buongiorno Bionda, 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 bionda Bionda, io ti compro Honda Sono ricco come Obama Pronto Entro nella stanza e mi faccio le sega Pronto Sono bello Sì Stasera scopo Eeeh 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 Ma No ma che cosa scopo Eh perché io ce l'ho grosso Io ce l'ho grosso Ce l'ho grosso Swat, swat, swat All my friends are heathens, take it slow Wait for them to ask you who you know Please don't make any sudden moves You don't know that half of the abuse Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm Eeeh